Yang ati fuadi ko ati apo? Ati nan lah tanang dengan Allah. Iko nan dipanggia-panggia dek guru dan ahli tarikat. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa nan tanang. Itu atinyo ati Fuad. Guno diimbau baa? Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Kumbalilah, pulanglah kapado Tuhan, alkana rida lagi diridai. Isinyo apo? Innalillahkan awak dahulu, sabalun kito diinnalillahkan dek urang banyak. Siko mangko basobok kajinyo, mutu anfusakum qabla an tamutu, matikan dirimu sabalun kamu mati. Diri nan mano nan ka dimatian? Samaso iduik ko sipaik nan tajali di diri awak, pulangkan iduik-iduik ko kapado Allah. Hayat Allah, hayat aku, hayat Allah sandirinyo. Ilmu Allah, ilmu aku, ilmu Allah sandirinyo. Kalam Allah, kalam aku, kalam Allah sandirinyo. Lenyap sipaik aku, nyato sipaik Allah. Pulangkan samaso iduik ko kapado Allah. Innalillahkan awak dahulu, sabalun kito diinnalillahkan dek urang banyak. الحمد لله. الحمد لله الجبار القهار، العزيز الغفار، خالق الجنة والنار. والصلاة والسلام على سيدنا محمد المختار وعلى آله وأصحابه الأخيار. أما بعد. اللهم صل على سيدنا محمد سر الوجود ومرشد الموجود وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الذي ملأت عينيه من جمالك وقلبه من جلالك ولسانه من لذيذ خطابك. Dihormati pada alim dan ulama, imam khatib, bila dan maulana. Kemudian para angku niniak mamak nan gadang basa batuah, nan bapucuak sabana bulek, baurek sabana tunggang, di anjuang tinggi, di amba gadang. Dihormati Inyiak Jorong yang telah menyampaikan pesan-pesan dan arahan kepada kita selaku rakyat di dalam jorong. Kemudian dihormati pemuka adat, pemuka sarak, termasuk di dalamnyo dubalang juang panglimo jo manti pagawai adat. Dihormati seluruh bapak-bapak yang hadir pada malam ini, begitu juga kepada ibu-ibu sekalian, selaku induak-induak bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak koto di dalam kampuang, hiasan dalam nagari. Nan iduik tampek banazar, nan mati tampek bakaua, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Umumnya kita yang hadir pada malam yang berbahagia ini, ketek indak diimbau namo, gadang indak diimbau gala. Tasungguik di antok, tatanai di lantai, talingkuang di dindiang, yang ambo hormati, insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puji dan syukur kapado Allah Rabbul Qadir Jalil. Mangaji kito daripado alih, mambilang daripado aso. Nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala itu sangaik banyak dibarikan kapado kito. Sabanyak batamu antara roh dengan tubuah, sawakatu kito barado di dalam kandungan ibu. Sabulan aia, duo bulan darah, tigo bulan mako barupo limbago, ampek bulan makonyo bernyawa. Setelah tajali nyawa di dalam tubuah bayi, di dalam kandungan ibu, di sinan kito lah mulai batimbang janji dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai 9 bulan, ado nan kurang, ado nan labiah. Kito diizinkan oleh Allah lahir ke bumi ini. Sampai saat sekarang ini, yang namonyo nikmat Allah tetap jo kito. Jadi, sapanjang nikmat dan rahmat Allah nan dibarikan, alam takambang ka ganti guru, mambaco nan tasurek, mangaji nan tasirek. Sabalun kito pandang alam yang leba, caliaklah daulu nan dakek, yaitunyo diri kito. Sangaik banyak nikmat Allah nan nyato di dalamnyo. Sabagaimano Allah bapasan di dalam Quran, Bismillahirrahmanirrahim. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Di dalam diri kamu, kenapa tidak kamu lihat? Kolam aia baikan patin, ikan patin ado baduri. Di dalam lahia ado babatin, di dalam batin insan badiri. Urang yang kenal akan diri, itulah orang yang tahu siapo Tuhan. Kalau kenal kito dengan Tuhan, simpang Rambai ka Sungai Rotan, kurang saketek dari sakilo. Kalau lai tahu kito dek Tuhan, alun digesek alah taraso. Jadi nikmat Allah nan dakek di diri, kenapa tidak kamu lihat, kecek Allah? Kemudian, salawat dan salam kapado Sayyidina wa Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah seorang nabi yang telah berhasil menggulung tikar-tikar kebatilan dan mengibarkan panji-panji kebenaran. Beliau adalah Nabiyil Ummi, walaupun tidak menulis, tidak membaca, tapi makrifatnya sampai kepada zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, pernah Allah badialog dengan Nabi, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtul alam." Jikalau tidak karena engkau, kalau tidak karena engkau ya Muhammad, tidak aku jadikan alam ini. Terus Nabi batanyo, "Berarti alam iko untuak ambo, ya Allah?" "Betul. Kalau alam ini untuk aku, dan aku ini untuk siapa?" Ambo untuak sia? Dijawab dek Allah, "Anta li ya habibi." Engkau adalah untukku, wahai kekasihku. Kalau ambo untuak Angkau, ya Allah, nan Angkau untuak sia lai? Dijawab dek Allah, "Ana liman yusalli alaika ya Muhammad." Aku ini adalah untuk orang yang bersalawat kepadamu, ya Muhammad. Jadi, kalau ingin dakek kito kepada Allah, perbanyak bersalawat kapado Nabi. Kato Nabi, "Salawat umatku kepadaku bagaikan kulit dengan dagingku." Baa bantuak dakek kulik jo dagiang, baitu dakek salawat kito kapado Nabi. Jadi, perbanyak awak bersalawat. Sedangkan Allah sandiri, liek dalam Quran, Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Sesungguhnya Allah dan malaikat Allah berselawat kepada Nabi. Padahal, Pak, a untuangnyo dek Allah tu. Andaikan Allah indak berselawat, Allah itu ndak kan dipecat menjadi Tuhan. Yang Allah tetap Tuhan. Banyak Allah berselawat, Allah tu ndak ka dapek pahalo. Sia nan ka magiah pahalo? Ndak ado. Tapi karena kemuliaan Nabi, Allah yang jadikan Nabi mau berselawat kepada Nabi. Jadi Allah panggil bukan manusia, tapi orang beriman. Ya ayyuhalladzina amanu, sallu alaihi, sallu alaihi wa sallimu taslima. Wahai orang beriman, bersalawatlah kamu kepada Nabi, ucapkan salam dengan sempurna. Kalau kita bersalawat kepada Nabi, walaupun satu kali, a janji Nabi, sallallahu alaihi biha asyarah, Allah bersalawat 10 kali. Wa hutta anhu asyara sayyiat, dicampakkan dosa 10. Wa rufi'a lahu asyara darajat, diangkek darajat 10. Jadi sakali Nabi diagiah, 30 dapek dek awak. Jadi nampaknyo salawat ko, oto Mak Etek jo oto Mak Datuak pai manambang ka Kota Padang. Sungguah pun kawek nan ka dibantuak, ikan di lauik nan ka diadang. Walaupun Nabi nan ka diagiah salawat, yang ka salamaik adolah kito. Wak nan tibo ko rancana iyo ka masuak sarugo sadonyo. Ndak ado baniaik sorang jo ka masuak narako. Ndak. Singgah di narako sabanta. Sabanta. Jadi rancana taruih jo ka sarugo nyo. Walaupun tingga nan sumbayang. Ha? Nan niat insya Allah masuk surga. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Sebelum pengajian diteruskan, ambo selaku hamba yang dhaif terlebih dahulu meminta maaf kepada ibu bapak sekalian. Mana tahu di dalam pengajian nanti, dek banyak ragu kok tibo, dek lamo lupo kok datang, manusia bersifat khilaf. Lain lubuak, lain ikan, lain padang, lain ilalang. Lidah dikiak indak batulang, gigi indak bapaga. Jan diulah mangaji lo, Pak, baradas antaro kito jo kito. Ambo agiah maaf dahulu. Baa dek kito nan basamo? Lai diagiah ambo maaf. Sabab kalau manjapuik doso kamari, Pak, kana jabuah nah. Rancak lamo di Lubuak Aluang jo nyo, Pak, doso banyak pulo di sinan. Kan iyo nah? Jadi kalau lah dimaafkan, insya Allah lah abih adas antaro kito jo kito. Hadirin wal hadirat, ibu bapak, teman sudara, seiman dan seagama. Sabanta lai kito akan memasuki bulan suci Ramadan. Satu-satunyo bulan nan dipangkai suci, hanyo Ramadan. Kito ndak panah mandanga bulan suci Muharram. Ndak lo ado bulan suci Safar. Pokoknyo yang dipangkai suci hanyo Ramadan. Berarti Ramadan itu gunonyo mensucikan. Ramadan ko ado tigo kategori namonyo di sinan. Ado namo Ramadan ko maghfirah, ado namo Ramadan ko rahmah, ado namo Ramadan ko itqum minan nar. Yang partamo, maghfirah, keampunan daripado Allah. Kito ibu bapak mangaku urang badoso, pasti. Tidak ada seorang manusia pun yang balig berakal indak badoso. Kito akui, di dalam bulan suci Ramadan, itu adalah keampunan doso. Sebelum kito bertemu dengan yang suci, tolong kito sucian pulo dulu diri awak. Sebab kalau suci bertemu dengan suci, ujuangnyo la'allakum tattaqun, mencapai derajat takwa. Tapi berapapun hebat kesucian Ramadan, kalau nan masuak ka dalamnyo kumuah, mangko hasilnyo akan kumuah. Itu mangko menjelang bulan suci Ramadan, ado namonyo bulan Sya'ban. Bulan Sya'ban. Kecek Nabi, "Ala inna Rajaba syahrullah, wa Sya'bana syahri, wa Ramadana syahru ummati." Ketahuilah, Rajab itu adalah bulan Allah, Sya'ban itu bulan aku, dan Ramadan itu bulan umatku. Ramadan. Sebelum kito masuak, kito sucian pulo diri kito. Yang partamo adolah hati. Baa mangko ati dibarasiahan? Di dalam kitab Mukhtar Ahadis An-Nabawiyah, Rasulullah pernah bersabda, "Ala inna fil jasadi mudghah, iza salahat salahal jasadu kulluh, wa iza fasadat fasadal jasadu kulluh, ala wahiyal qalbu." Ketahuilah, di dalam tubuh manusia itu terdapat segumpal daging. Apabila baik yang segumpal daging itu, akan baik sekalian tubuh. Tapi apabila buruk yang segumpal daging itu, akan buruk sekalian tubuh. Ala wahiyal qalbu, ketahuilah dianya itu adalah hati. Kalau hati itu lai barasiah, mangko jago nur Allah, nur Muhammad, sifatullah, sifat Muhammad, mangko tarang sakalian tubuah, mangko rancak langkah ka ma nan ka diadok. Tapi kalau hati indak barasiah, urang mambali tepi baru, inyo nan sakik paruik. Urang mambali Honda, inyo nan sakik kapalo. Tetangga mambali oto, inyo nan pai ka rumah sakik. Pareso tensi awak, ibu bidan. Dipareso dek bidan tensi ibu 180 mah, Bu. Yang biaso tensi ibu bara, 120 nyo, Bu Bidan. Bato capek nan naiaknyo, tetangga ambo mambali oto. Kalau hati indak barasiah. Inyo hati pangkanyo dulu, ibu bapak. Sakik hati, gadang hati, busuak hati, iri hati, kanai hati, ibo hati. Jadi banyak hati. Tu mangko iko dahulu. Kemudian, ibu bapak sekalian, di dalam hati ko tadi banyak namo-namonyo. Ado namonyo basirah, artinyo mato batin, bernamo hati, bisa bermusyahadah dan bermurakabah dengan Allah. Allah itu batin, mako dipandang dengan mato batin. Nan batin batamu dengan nan batin, lebih nyato daripado nan nyato. Jua pamandangnyo dengan ain basirah, mato hati nan tajam untuk bisa bermakrifat kapado Allah. Ado lo ati ko namonyo damir, itu ati juo. Nan damir ko tabagi tigo. Ado domir ijtimai, ado domir kanuni, ado domir dini. Kalau artinyo domir ijtimai, iko baibadah dek mancaliak urang lain. Ah, kok banyak murid, banyak urang, anyo rajin. Tapi kalau ndak ado urang, jo sumbayang juo mo tingga. Ko artinyo domir ijtimai. Ado lo domir kanuni, ati mamandang kapado materi. Kalau seorang guru, kalau lancar pitih banyak, maaja rajin. Tapi kalau kurang, kurang lo rajinnyo. Itu namonyo ati domir kanuni. Ado lo ati domir dini. Iko mawakafkan dirinyo kapado agamo Allah. Materi urusan balakang, manusia banyak urusan nomor dua. Yang penting hati hadir dengan wujud yang bernamo Allah. Duduak dengan wujud Allah, bagarak dengan garak Allah, di dalam kalimah la ilaha illallah. Ka mano sajo inyo pai, inyo marasokan dengan garakan Allah. Hayat Allah, hayat aku, hayat Allah sandirinyo. Lenyap sipaik aku, nyato sipaik Allah. Fanaun fillahi, bakaun billahi. Lenyap di dalam Allah, kekal dengan Allah. Hatinyo bergetar dengan Allah, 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 Allah. Domir dini. Kalau maningkek ati di domir dini, mangko naiak ati yang barnamo ati fuadi. Yang ati fuadi ko ati apo? Ati nan lah tanang dengan Allah. Iko nan dipanggia-panggia dek guru dan ahli tarikat. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa nan tanang. Itu atinyo ati fuad. Guno diimbau baa? Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Kumbalilah, pulanglah kapado Tuhan, alkana rida lagi diridai. Isinyo apo? Innalillahkan awak dahulu, sabalun kito diinnalillahkan dek urang banyak. Siko mangko basobok kajinyo, mutu anfusakum qabla an tamutu, matikan dirimu sabalun kamu mati. Diri nan mano nan ka dimatian? Samaso iduik ko sipaik nan tajali di diri awak, pulangkan iduik-iduik ko kapado Allah. Hayat Allah, hayat aku, hayat Allah sandirinyo. Ilmu Allah, ilmu aku, ilmu Allah sandirinyo. Kalam Allah, kalam aku, kalam Allah sandirinyo. Lenyap sipaik aku, nyato sipaik Allah. Pulangkan samaso iduik ko kapado Allah. Innalillahkan awak dahulu, sabalun kito diinnalillahkan dek urang banyak. Ai, kebalikan. Ai, itu nan baimbau taruih. Guno diimbau, "Fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati." Masuaklah ka dalam golongan hamba Aku, dan masuaklah ka dalam sarugo Aku. Sarugo adalah di akhirat. Untuak mamitiknyo supayo capek di dunia, yang sabana sarugo adalah mandapekkan air yang segar, obat segala penyakit, yang bernama air makrifatullah. Kalau lah kenal kito dengan zat yang bernamo Allah, di sikolah kaji mangko dapek sarugo. Jadi, nampaknyo masuak sarugo tu kini. Kalau bisuak manapeki sarugo, mulai dari kini. Lai hadir ati wak dengan Allah, insya Allah sarugo. Di siko urang manapekkan ati fuad atau ati fuadi. Sahinggo ibu bapak, Allah mangatokan, "Likulli insanin sadrun, wa fi kulli sadrin kabadun, wa fi kulli kabadin qalbun, wa fi kulli qalbin fuadun, wa fi kulli fuadin sirrun, wa fi sirrin ana." Bagi tiok-tiok manusia ado badado. Di dalam dado ado hati bernamo kabad. Di dalam ati banamo kabad, ado ati banamo kalab. Di dalam ati banamo kalab, ado ati banamo fuad. Di dalam ati banamo fuad terdapat rahasia. Wa fi sirrin ana, di rahasio itulah aku, nan kecek Allah. Jadi, urang nan bisa marasokan antaro hamba dengan Allah, urang nan lah tibo di ati fuadi tadi, atau banamo ati fuad. Iko urang bisa marasokan duduak dengan ujuik Allah, bagarak dengan garak Allah. Kalau zuk dengan Allah ko lah taraso, mangko di siko tarasonyo manih batuhan. Lau zuktum halawatal wuslah, la araftum mararatal qati'ah. Jika kamu telah merasakan manisnya bertemu, kamu akan kenal pahitnya berpisah. Kalau lah taraso manih dengan Allah, iyo paik rasonyo indak batuhan. Tapi kalau urang ndak kenal dengan Allah, samo baibaraik ikan paus di dalam lauik. Ilia mudiak ingkin kamari, pas lah tibo sore, batanyo karang ka dakek ikan paus. Paus, iyo. Bisa awak tanang saketek, Ibu? Lah sampai di ma kaji awak tadi? Apak, Bu? Lah sampai di ma? Ndak ado takana dia. Sabab kito ko mangaji, Bu. Kalau untuak bacaramah-caramah, itu ambo raso di mano sajo bisa. Kalau mangaji ko kito harus khusyuk. Sebab salah beko penerimaan, salah paham, salah makna, salah pulo pengamalan. Itu. Contoh kini, Pak. Saketek sajo salah. Nabi Muhammad manjapuik sumayang Hadratil Qudusiah. Kalau salah pemahaman, nyo kecekkan Tuhan barado di sinan. Padahal nan saisinyo, Pak, Hadratil Qudusiah tu tampek Nabi manarimo sumayang, bararti nan batampek Nabi, bukan Allah. Tapi saketek sajo main, ditanyo awak di urang bisuak, "Tuhan di ma?" "Di Hadratil Qudusiah." "Baa mako di sinan Tuhan?" "Mo ka ikin Nabi manjapuik sumayang, ka sinan Tuhan tu." Akan kacau kito dek nyo. Di siko mangko paham ko paralu kito resekkan ka dalam diri. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jadi, yang ati fuadi ko lah fuad, ati nan lah tanang dengan Allah Subhanahu wa Taala. Kalau ndak tahu kito dengan Allah, ibaraikkan ikan paus. Sahari di dalam aia ilia mudiak, pas tibo sore batanyo karang, "Paus, iyo, buliah angkau sajak tadi sampai sore ko ilia mudiak ingkin kamari, nan angkau cari sia?" Kecek ikan paus, "Ambo ndak mancari aia." "Oh, aia nan ka angkau cari?" "Iyo." "Lai ndak baa angkau mati?" "Ambo dialah mati, nan pokok sabalun mati lah tahu ambo mano nan aia." "Oh, kok takah itu, maambualah ka darek." Maambualah ikan ko tibo di darek. Kalau ikan paus, Pak, kalau lah tibo di darek, atau ikan nan lain, ujuangnyo beko mati. Pasti itu. Pas tibo di darek, dituntuik karang dek ikan paus. "Oi karang, kini ambo lah tibo di darek. Ujuangnyo ambo mati lai. Angkau lah bajanji ka manunjuakkan ambo mano nan aia." Dijawab dek karang, "Wahai ikan paus, mulai tampek tingga induak angkau, mulai engkau dilahirkan sampai tadi, nan tampek tingga angkau tu, itulah nan aia. Jadi ikan paus ko lahianyo di aia, iduiknyo di aia, sampai tuo di aia, tapi nan inyo bana ndak tahu doh mano nan aia. Bara parahnyo itu, ibu bapak. Itu samo jo sia, samo dengan seorang manusia. Lah jaleh Allah mangatokan, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Dianya Allah bersama kamu di mana ada kamu, tapi inyo sandiri ndak tahu doh mano nan Allah. Padahal, kalau bapisah dengan Allah, mati. Ba mako mati, zat pado Allah, rahasio pado kito, sipaik pado Allah, nyawa pado kito. Nyawa nan tajali di dalam tubuah ko, sipaik Allah. Kok bacarai jo Allah, putuih nyawa, mati. Tapi inyo tanyo, ma nan Allah? Ko ado bantuak ikan paus tadi. Alah sajak lahia bagalimang dengan aia, aia tu pulo nan ditanyoan e. Tapi syukurlah, Pak, ikan paus sabalun mati, lah ditunjuakan dek karang, tampek angkau tingga tu, itu nan aia. Tapi sayang saketek, Pak, lah bapisah wak jo aia dulu mangko tahu itu aia. Ka babaliak-baliak, ndak bisa lai. Mukasuiknyo apo? Kadang-kadang nan roh pulang kapado Allah, tubuah kumbali kapado tanah. Di sinan manyatokan Allah dengan sipaiknyo, ambo Allah. Di siko kadang-kadang kito sasaro. Jadi, sabalun aja sampai bilangan sudah, urang punyo tibo manjapuik, urang mananam tibo mancabuik. Di siko kito mananamkan ka dalam diri kito. Sebab baa? Kalau lah sampai kito bapulang kapado Allah, nan jatah iduik sakalinyo. Kok gagal kito dalam nan sakali kini ko, maratok mayik di dalam kubua mamikiakan untuang parasaian, samaso di ateh dunia indak mangana iduik ka mati. Kini nasi lah manjadi bubua, baa caro ka mambaliaknyo ka nasi baliak? Kok kayo bana baliak ka bumi, tubuah lah bantuak binatang, badan lah babulu. Ndak ka mungkin awak mangaji. Anak ayam turun duo, mati satu, tinggal satu. Kalau babaliak ka bumi nan ko, bakaki ampek, badan babulu. Itu bukan manusia. Di siko masuak e. Sadiokan payuang sabalun ujan, bakulimaik sabalun abih. Karano baa? Iduik kito bakandak kapado mati, dunia ka baganti jo akhirat. Tu pasti. Bakiro-kiro ibu-ibu di balakang. Iyo ka mati awak. Iyo ka mati rancana. Iyo. Patuiklah sajak tadi ambo caliak-caliak jo bantuak-bantuak urang ka mati, batua. Kironyo iyo, yo. Kalau di Lubuak Aluang, di Pariaman, seluruh ibu-ibu tu ka mati sado. Anyo nan alun sampai aja tetap jo iduik. Samo di siko, yo. Tapi kalau ambo caliak warna nan tibo ko lah nampak tando-tando e dek ambo. Lai ndak baa ambo sabuik. Dicaliak kulik lah banyak nan kandua. Diresek uban lah banyak manabua. Gigi lah banyak nan gugua. Mato lah mulai kabua-kabua. Nan katuju makan bubua. Dibawo duduak lah suko maunjua-unjua. Lah maangok-angok pintu kubua. Lah banyak nan maunjua-unjua. Alah. Ah, itulah ampia-ampia. Tapi kok ado ibu bapak nan maunjua di siko, taruih jo lah, Bu. Ambo ndak ado managahan ibu-ibu maunjua do indak. Anyo ambo mangatoan tando-tando ka mati. Kana lo urang panek nan ka ditagahan maunjua. Indak. Hanyo kito bapikia, Bu, Pak. 9 bulan di dalam kandungan ibu, tampeknyo sangaik sampik, kito lahia ka bumi Allah, ndak ado nan panek-panek tubuah kito doh. 9 bulan di tampek nan sampik. Iko musajik lapang, duduak baru pulo baru. Panek maunjua baselo, panek baselo basikatuang, sudah basikatuang maunjua pulo baliak. Kalau lah acok iko tajadi di tubuah awak, bapikia jo lah kito lai. Iyo toh? Bapikia awak lai. Tando ko. Ah, sabab mati ko ndak dapek ndak dek awak doh, ibu bapak. Kadang-kadang ibu-ibu daulu mati, ambo kudian. Kadang-kadang ambo kudian, ibu-ibu daulu. Eh, sinan jo barunyo ya. Ah, kan iyo tu, ha. Tapi nan jaleh kata Imam Al-Ghazali di dalam kitab Ihya Ulumuddin, masa yang paling lama adalah masa yang telah berlalu, tidak akan terulang lagi selama-lamanya. Tapi masa yang paling dekat adalah kematian, sampai sekarang belum tahu kapan waktunya. Kan iyo ndak? Kadang-kadang elok jo kininyo. Bisuak pagi lah tibo jo urang maimbauan. Uni nan duduak di balakang tunggak tu lah dulu, kecek. Jan dicaliak lo, keceknyo ka iyo lo beko. Jan dicaliak lo, bo. Iko contoh konyo ko. A nan kecek kito, a namonyo Koto Tinggi. A nan kecek urang Koto Tinggi, alun patuik ibu tu maningga lai. Malam tadi galak-galak jo kami baru di balakang tunggak. Bato pagi lah maningga jo. Baa ndak patuik, Pak? Magalak e malam kini, maningganyo bisuak pagi, patuik. Nyo nan indak patuik maningga malam kini, bisuak pagi nampak galak-galak di balakang tunggak. Ah, tu yo ndak patuik tu, tu. Tapi kalau kini maningga, kini iduik, bisuak maningga, itu patuik. Wa basyiris sabirin alladzina iza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Patuik. Jadi, dek awak nan basamo, karano kematian tu sangaik dakek, di sinan mangko kito salalu bersiap. Sebab dunia ko ka sudah abih. Kain basah dibawo mandi, sudah mandi dibawo pulang. Ko sampai kito lah mati, arato nan banyak ka dibagi urang. Iyo kan? Kain basah dibawo mandi, sudah mandi dibawo pulang. Ko sampai ibu-ibu daulu mati, apak-apak diambiaknyo dek urang. Kadang-kadang alun tarakik mati lai ka baru. Lah diansuah dek kawan maambiak. Kan iyo lo tu nak? Kemudian awak baitu lo, Pak. Ah, siko nan banyak, ah. Pak. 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 Kan lain namo itu. Lagi dingin-dingin ko awak semangat, Pak. Kadang-kadang, Pak, awak alun mati lai. Sakik kito baru. Lah mulai maranggang isi alam ko jo awak. Sakik. Contohnyo, Pak, kito sakik, tagak batagakan, jalan babembiang. A nan kecek urang rumah ka dakek awak, Pak, Da, iyo, kok di lua jo Uda lalok baa? Baa mangko basuruah Uda lalok di lua? Kok datang beko sanak famili mancaliak Uda, datang keponakan, datang andai tolan, kok sagannyo masuak ka dalam kamar. Jadi di lua jo Uda lalok, supayo langsuang batamu jo mereka tu. Kan lai batua kecek urang rumahnyo, Pak? Lai batua? Batua, batua, Pak. Tapi awak lah taopor kalua. Iyo, batua. Tapi awak lah tibo di lua. Maunjua tubuah di lua lalok samalam. Bisuak sore urang rumah batanyo lo baliak, "Uda, anak wak banyak, tamunyo banyak pulo. Ambo caliak Uda tagaduah istirahaik. Kok di dapua jo Uda lalok baa?" Jadi kecek awak, supayo dakek jo kamar mandi. Siang lah abih, malam lah tibo, nan tubuah lai maunjua di dapua, Pak, tapi mato ndak namuah lalok. A nan tapikia dek awak, Awak nan mambuek rumah, awak nan ndak bisa tidua di ateh rumah. Maranggang rumah gagah, maranggang urang banyak, sia nan indak maranggang jo awak, Pak? Zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu nan indak ranggang jo awak. Sadang sanang kito dengan Allah, sadang sakik kito dengan Allah, ko nan ka dipakawan samaso iduik ko. Samo baibaraik lapiak pandan, lapiak nan dibuek dari pandan. Lapiak pandan mulai baru dibali, talatak di ruang tamu tampek tuanku duduak mambaco doa. Kini lapiak lah mulai lusuah, dari pangka pindah ka ujuang, dari ujuang tibo ka dapua. Tibo di dapua, paleh bawang kunik sipadeh, lah mulai tambuak lapiak, bacampakan ka balakang rumah. Daulu samaso tubuah sadang rancak, paguno dek urang banyak rumah gagah tampek tingga awak. Kini badan lah lusuah, dari pangka pindah ka ujuang, dari ujuang tibo ka dapua, dari dapua bacampakan ka balakang rumah. Maranggang saluruahnyo jo lapiak pandan. Maranggang rumah gagah, maranggang urang banyak. Sia nan indak maranggang jo lapiak, Bu, yaitunyo pandan. Baru lapiak, nan pandan jo lapiak juo. Lusuah lapiak, nan pandan jo lapiak juo. Lah tacampak ka balakang rumah, nan pandan jo lapiak juo. A nan kecek pandan ka dakek lapiak, walaupun ancua luluah engkau manjadi abu, hai lapiak, nan pandan dialah sakubua samo jo angkau. Ko kawan nan ka dicari. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Iduik kito dengan Allah, mati kito dengan Allah. Kalau lah jo Allah, insya Allah salamaik. A nan kecek ibu, awak lah bajanji lo dulu, Buya. Jo Uda tu, bilo? Samaso tampuak sadang bagatah dahulu. Dima? Di Pantai Gandoriah, Pariaman. Awak diagiah pantun ciek. A tu, si Anik rimbo panti tatukiak kijang sudah lupo. Langik jo bumi alun lai, cinto ka Diak lah ado juo. Diagiah sapu tangan warna pink ciek. Anyo kecekkan sehidup semati. Otak ajo tu nyo. Malo ka mungkin sorang mati, sorang iduik tu ka dikubua lo kaduonyo. Ndak ka mungkin. Tapi yang kakal kito jo sia, dengan zat yang bernamo Allah. Itu. Jo itu awak. Jadi nan Allah tu Tuhan. Sia nan mangecekkan Tuhan tu Allah namo e, Allah itu sendiri. Caliak dalam surat Taha. "Innani anallah, la ilaha illa ana fa'buduni wa aqimis salata li dzikri." Sesungguhnya Aku ini adalah Allah nan kecek Allah. Tidak ada Tuhan selain Aku. Maka sembahlah Aku dan dirikanlah solat untuk mengingat-Ku. Jadi, mangecekkan Allah tu Tuhan, itu Allah tu sandiri. Hurufnyo bara? Ampek. Alif, lam, lam, ha, Allah. Caliak dalam Quran. "Allahul lazi khalaqas samawati wal ard, wa ma bainahuma fi sittati ayyamin summa stawa 'alal 'arsy. Ma lakum min dunihi min waliyyin wala syafi'in, afala tatazakkarun." Allah manjadikan langik dan bumi. Tuhan yang banamo Allah. Kito buang hurufnyo ciek, Pak. Alif, tingga tigo. Lam, lam, ha. Kano alif lah dibuang. Caliak dalam Quran. "Lillahi, lillahi ma fis samawati wa ma fil ard." Milik Allah apo nan ado di langik, apo nan ado di bumi. Allah nan punyo. Kok ka digampo ne ari dek Allah, kok ka didatangan ne galodo, kok ka diujanannyo, kok ka dipanehnyo, sesuka-suka Allah, sabab punyonyo. Dibuang hurufnyo ciek lai. Lam, bara tingga? Tingga duo. Ma tu? Lam, ha. Caliak dalam Quran. Lahu. Duo tingga lai. Lahu maqalidus samawati wal ard. Baginya Allah anak kunci langik dan bumi. Jadi, anak kunci langik bumi ko Allah nan punyo. Tasarah dek Allah. Dibuang uruhnyo ciek, lam, tingga ciek lai, ha. Caliak dalam Quran, "Qul hu wallahu ahad." Katakanlah, Dia Allah itu adalah Esa. Dibuang lo uruh nan ciek lai tu, ha. Abih. Caliak dalam Quran, "Allazina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna shalah." Mereka yang beriman dengan yang gaib, sabab lah dibuang uruh kaampek-ampek. Alif lah lanyap, lam kaduonyo lanyap, ha lanyap, berarti gaib. Sia yang percayo kapado yang gaib, yaitunyo urang beriman. Nan gaib Allah ko baa? Caliak dalam Quran, "Huwal awwalu, wal akhiru, wal zahiru, wal batinu." Awal Allah, akhir Allah, zahir Allah, batin Allah. Awal Allah, tiada permulaan, kidam namo sipaiknyo. Akhir Allah, tiado berkesudahan, baka namo kitabnyo. Zahir Allah, baa zahir Allah? Tersembunyi aku daripada Allah sebelum ado aku. Sebelum Allah jadikan alam ini, Allah ko zahir. Wal batinu, batin Allah, baa batin? Tersembunyi Allah daripada aku setelah ada aku. Lah nyato wujuik insan, lah nyato alam, mako Allah nan batin. Jadi, awal Allah, akhir Allah, zahir Allah, batin Allah. Kalau orang seorang manusia, kalau nyo tahu tentang nan gaib, di sikolah kepercayaan kepada Allah tu, mangko dapek ilmul yakin, ainul yakin, hakul yakin. Itu. Dan di siko mangko sampai permohonan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan catatan apo? Resekkan di dalam diri, beriman kapado nan gaib, nan Allah tu baa, dima kito, di sinan Allah, tapi bukan kito nan Allah. Caronyo Allah di mano sajo, itu juo Allah nan di kampuang awak. Kanapo? Karano Allah tu maliputi sakalian alam, mamanuahi sakalian runggo. Lai barunggo, tu ado Allah. Jadi batin di siko baa, di situ kito manzahirkan di dalam diri bahwasonyo duduak kito, bergerak kito tanpa dengan Allah ndak bisa. Tapi kadang-kadang lah banyak di dunia ko, Pak, jatuah durian malam ari, pai ka balakang mancari durian, ndak basobok dek e do durian karano kalam. Pai ka rumah nyo cari senter. Pai lo ka balakang rumah baliak di senter-senter, nampak dek inyo durian. Banyak tajadi, Pak, dek darok mancaliak durian nan senter bacampak ajo lai. Duduak di dapua mamakan durian. Padahal kalau ndak dek cahyo senter tadi, lai nampak durian ko. Tangkah tulah kejadian di ateh dunia ko nan banyak. Al-kaunu kulluhu zulmatun, fa innama anaru zuhurul haqqi fihi. Alam ini seluruhnya gelap. Yang menerangi alam ini, hadirnyo nur zat Allah di alam ko, tu mangkonyo tarang. Tapi setelah candu mancaliak alam, lupo kapado nur Allah, nur tadi yang menerangi, sahinggo lupo kacang dek kulik. Padahal mangko ka tarang alam ko dek karano Allah. Kini setelah alam nampak, mangko lanyap Allah. Mangko nampak durian dek cahayo senter, tapi dek darok mancaliak durian, nan senter ko ndak bapagaduah lai. Padahal kalau dietong, di ateh dunia ko kito, ke mana pun kito pergi, sabarih indak ka ilang, satitiak indak ka lupo, nan kito ko dipantau dek Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu. Bah, lah mangantuak? Alah. Kok ado nan mangantuak, buliah lalok. Pi kawan jan dibao. Kok ka lalok awak jan mambao kawan, ansua-ansua aja. Kemudian kawan nan jago, kok nampak kawan lalok, jan digaduah. Anyo sakali-kali bisiaknyo ka talingonyo tu, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Jan acok bana sakali-kali. Kemudian kalau maningkat di ati Fuad, mangko dapek lo ati asrar. Ma nan ati asrar? Yang telah mengetahui rahasio-rahasio di balik layar. Itulah mulai dapek dek e, "Wallahu sirri wa ana sirruhu." Allah rahasio aku, aku rahasionyo Allah. Aku lah dapek atinyo asrar. Sahinggo gerakan-gerakan dirinyo tu, mangkonyo isi di sinan, Allah, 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 Allah. Itulah mulai dapek rahasio, namo hatinyo asrar atau sarirah. Kalau lah kuat di ati asrar, mangko dapek yang terakhir hati lataif. Kalau lah dapek ati lataif, itu kaji aluih di baliak nan aluih. Di baliak kulik ado kulik, di baliak kulik ado kulik, abih kato ndak ado nan ka dikatoan. Anyo samato-mato wukuf dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lanyap sakalian anggoto tubuah nan ado, samato-mato dengan hadir nan zat Allah yang laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Sahinggo inyo mamandang, "Ma ra'aitu syai'an illa ra'aitullaha ba'dahu." Aku tidak melihat sesuatu kecuali aku melihat Allah setelah melihat sesuatu. Dicaliak rumah takana urang tukang. Dicaliak nan dibuek, langsuang takana nan mambuek. Dicaliak alam, mako pindah pandangan kapado zat Allah yang manjadikan alam. "Ma ra'aitu syai'an illa ra'aitullah qablahu." Aku tidak melihat sesuatu kecuali aku melihat Allah sebelum melihat sesuatu. Alun nampak kajadian, urang nan manjadian nan nyato dahulu. "Ma ra'aitu syai'an illa ra'aitullah fihi." Aku tidak melihat sesuatu kecuali aku melihat Allah di dalam sesuatu. Nyo pandang insan, nyato Allah di insan. Sabab insan ndak bisa iduik tanpa dengan iduik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, di siko ko lah mulai dapek ati lataif. Ibu bapak lai panah mancaliak daun kayu malambai-lambai? Lai, nan tapikia dek awak apo? Angin. Iyo apo indak? Angin lai nampak dek awak. Tapi sakancang daun kayu, a nan kecek awak? Angin kancang, lai nampak angin. Tampek nyato angin ko nan nampak, yaitu daun kayu. Nampak daun kancang onde, kancang angin. Padahal nan nampak daun. Indak angin doh, langsuang makrifaik ka sinan. Baitu nek e kito. Nampak kito ko nan iduik. Ndak takana kito nan sabana iduik doh. Nan iduik di baliak nan mati ko, itu adalah sifat Allah. Tu nan iduik. Kalau tubuah nan duduak ko, dasarnyo sajo mati. Kajadian tubuah ampek, api, angin, aia, tanah, api, darah, angin, urek, aia, tulang, tanah, dagiang nan kulik, mati kaampek-ampek. Kini baa mangko bisa bajalan? Baa mangko bisa duduak? Di baliak nan mati ko ado nan iduik. Itu nan banamo hayat Allah, hayat aku, hayat Allah sandirinyo. Jadi, sakatiko nampak nan iduik, mangko tabayang dek awak nan sabana iduik. Nampak dek awak daun kayu, langsuang takana angin. Nampak urang nan mati mangarik, takana nan iduik di baliak nan mati ko. Sia nan punyo? Yaitunyo Allah. Ko mandakek paham. Antaro buruang dengan sangkak. Dicaliak dari jauah sangkak mangarik. Batanyo ambo, sangkak nan iduik atau buruang? Sangkak nan iduik buruang. Tapi manggarik buruang nan sangkak ko? Manggarik pulo. Kan iyo nak, ah? Nan manggarik nan iduik. Bukan nan mati. Tapi satiok mancaliak dari jauah, nampak sangkak manggarik ondeh. Kancang buruang ko manggarik, ya. Langsuang ka sinan makrifaik awak. Samo maminum aia manih. Aia manih setelah diminum, ondeh, iyo manih gulo ko. Walaupun diminta aia manih, tapi maripaik sampai kapado gulo. Sabab nan manih tu gulo, bukan aia. Hanyo rasio di baliak amba aia, mako nyato manih gulo. Rasio di baliak nan mati, mako nyato hiduik hayat Allah. Di sinan kito mandakek paham. Sibo nan Allah ko, "Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid." Kami ini lebih hampir kepada manusia daripado urek lihia nan dibawo ka mapai. Jadi, makrifat ko harus sampai di baliak layar. Jan kito condong mancaliak nan mati ko. Samo jo baju ambo ko, caliak manggarik. Nan mati, nan baju ko ndak ado banyawa doh. Nan baju ko mati, tapi baa mangko manggarik? Manggarik nan iduik di baliak nan mati, nan mati ko sato lo manggarik. Tu mangko tubuah ko dipasambahan, dirukuakan rukuak, ditagakan tagaknyo, disujuikan sujuik pulo, diduduakan duduak. Karano ado rasio Allah yang iduik di baliak tubuah, itu nan banamo sipaik ma'ani. Di siko kito mandakek paham, untuak bisa kito marasokan batuhan kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau ndak ado iko, mangko rapuahlah dunia. Pak, Bu, kalau ndak ado kaji ketuhanan, dunia ko kiamaik lai. Mampakuaik dunia ko ndak ado lai. Nabi wakatu Isra, batamu inyo seorang urang tuo nan lah bungkuak. Ampia taacah kaniangnyo ka lantai. Sia ko Jibril? Umua dunia. Mati gaek ko, kiamaik dunia lai. Samaso Nabi, Pak, alah bungkuak. Baa kiro kini? Ambo gati ambo lah di ruang ICU gaek ko kini ko. Tingga manunggu kaba ajo lai bilo ka mati. Samantaro awak batambah tuo, muatannyo batambah banyak. Di sikolah mulai rapuah pasak-pasak bumi Allah ko. Itu mangko murah jo terjadinyo longsor galodo sagalo macam, karano pasaknyo lah rapuah. Jo a mampakuaik pasak ko, bumikan kalimah la ilaha illallah, pasak di bumi Allah ko dengan kalimah ko. Iko nan mambuek mangko kareh bumi Allah, mangko tahan bumi Allah. Tapi kalau lah jauah dengan kalimah, mangko di sinalah ancur lebur bumi Allah. Tubuah ibaraikkan bumi, ibaraikkan alam ko nan tubuah. Bernapas langsuang ka angin, darah mengalir air, rambut di kepala tumbuh-tumbuhan. Iko adalah alam. Kok pandai kito manduduakkan kalimah di diri, mangko kurah alam nan leba ko, pasak bumi ko dengan kalimah. Itu, la ilaha illallah, kalimah nan tidak siriah, bagaikan pandan jo lapiak. La ilaha illallah husni, wa man dakhalahu aminu min azabi. La ilaha illallah benteng aku, siapa yang masuk ke dalam benteng aku, maka aman dari azab aku. Itu dalam kitab Mufji'ul Khalaik, Allah nan mangatoan. Jadi, kalau aman tampek kito, lokasi kito, tolong benteng dengan la ilaha illallah. Iko mampakuaik isi alam. Kalau kalimah ko ndak ado lai, mangko rapuahlah dunia ko tadi. Oh, inyo di sinan, ndak mungkin raso iko tibo, samantaro baa mangko tibo di siko, kalau kun kecek Allah, payakun ndak ado nan ndak mungkin. Di sikolah kito pasak dengan kalimah. Insya Allah, mudah-mudahan ibu bapak, urang nan tahu dek diri, tahu dek Allah. Kalau tahu dek Allah, ujankan dengan kalimah Allah. Manyambua di ujuang jantuang, manggarik kalimah Allah, Allah. Lipuik sakalian tubuah, mangko taranglah alam. Eh, ibu bapak, yang lampu tu, sungguah pun lampu tarang, sakaliliang lampu ko labiah tarang. Kalau padam lampu ko tadi, mangko kalamlah sakaliliangnyo. Lampu nan tarang ko kalimah Allah nan manyambua di ujuang jantuang ko tadi. Allah, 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 Allah. Mangko tarang sakalian tu. Lah tibo di ati lataif, mangko dapek kehalusan diri. Innar ruha la yalqa ruh. Sesungguhnya roh bisa bertemu dengan roh. Jan ibu bapak, guru bapak-bapak nan maningga dulu mati, ndak. Jan manyangko guru kito nan barsasilah dengan tarikat nan bapulang mati, ndak. Allah sandiri mangecekkan indak. "Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat, bal ahya'um walakin la tasy'urun." Jangan kamu katakan orang yang berjuang di jalan Allah tu mati. Mereka adalah hidup, kata Allah, hanya kamu yang tidak mengetahui. Kalau ndak ingin kito ditalkinkan dek guru-guru yang telah almarhum dulu, tolong hadirkan roh guru dengan roh kito. Innar ruha la yalqa roh, kecek Nabi, sesungguhnya roh bisa bertemu dengan roh. Kalau indak ingin bertemu dengan manusia yang sedang roh, tolong jadian pulo awak kapado roh. Jan dipandang tubuah nan nampak, lanyapkan pandangan kapado nan banyak, ujuikan ka pandangan nan satu. Sahinggo Allah mangatakan, "Carilah Aku, mencari Aku dengan Aku, Aku menyembah Aku." Kalau di siko kito kenal dengan Allah, dengan Allah, maka tingga kito di roh. Roh, mangko bisa kito diberi pelajaran dek guru-guru kito yang telah almarhum dahulu. Bisa ditalkinkan, bisa dimasukkan nur yang mereka tu bukan mati. Siko gunonyo nampaknyo ibu bapak awak mangaji. Iduik nan ka dipakai, mati nan ka ditompang. A, di siko nampaknyo. Ndak urang lain doh, ibu bapak. Ambo kalau mangaji, firman Allah tu lah nyato. Hadis Nabi tu nyato. Yang ambo sabuik ko, ibu bapak, ambo basobok dek ambo. Ambo baguru ka dakek urang nan iduik jo ka urang nan mati. Jan ibu bapak manyangko kaji nan disampaian ko guru masih iduik. Ambo, guru ambo lah maningga. Bilo ambo ditambahi kaji? Kini-kini ko. Setelah nyo maningga ko. Sabab guru tu bapasan, ambo rancak mati daripado iduik. Kalau ambo iduik dicari dek urang di pangka, ambo sadang di ujuang. Ndak basobok doh. Dicari dek urang di kampuang iko, ambo di kampuang sinan. Ndak basobok doh. Tapi kalau ambo lah bapulang kapado Allah, ambo lah maliputi, lai duduak dengan roh, di sinan adalah makam-makam di dalam lataif dijadikan dek Allah Subhanahu wa Taala. Kalau guru kito di makam roh, tibo kito di roh. Kalau guru kito di makam sir, duduak kito di sir. Kalau guru kito di makam khafi, duduak kito di khafi. Kalau guru kito di makam akhfa, duduak kito di akhfa. Walaupun maningga, bisa awak mangaji dengan guru tu. A, di sikolah kalebihannyo silsilah bersanad sampai ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi mereka tu ndak maningga doh. Mereka tu hidup. Bisa badialog, bisa kito mangaji. Dengan catatan baa, jan dipandang api angin aia tanah ko. Kajadian tubuah nan kasa iko untuak ka dikubuan ka dalam tanah. Tapi mangajilah kapado roh nan tajali di tubuah, nan kumbali kapado Allah, salai sadonyo. Zat dek Allah, rasio di kito, sipaik dek Allah, nyawa di kito, asma dek Allah, batin di kito, af'al dek Allah, tubuah di kito. A, di siko nampaknyo kito mengalusi dan kebersihan menghadapi bulan suci Ramadan. A, lah bersih zahir dan batin, mangko kito adoki bulan suci Ramadan. Kini kito di ma? Masih di dalam bulan Sa'ban. Kecek Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, "Asy-Sya'banu khamsatu ahrufin." Sa'ban itu limo huruf. As-sinu wal ainu wal ba'u wal alifu wan nunu. Sin, ain, ba, alif, nun, Sa'ban. Kemudian kecek Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, As-sinnu minas syarfi, wal ainu minal uluwi, wal ba'u minal birri, wal alifu minal ulfati, wan nunu minan nuri. Jadi, nan shin ko syarfi, kemuliaan, ko bulan Saban. Ain uluwi, tinggi, ko nan bulan Saban. Ba birri, kebaikan, bulan Saban. Alif ulfati, persusunan, jiwa awak satu, tu Saban. Nun nuri, cahaya. Kalau lah bercahaya awak, kalau lah dapek cahayo, mangko bisa, Pak, mampabedaan ma nan punyo awak, nan punyo urang. Kalau lah dapek cahayo. Tapi kalau cahayo ndak dapek, bararti kalam. Kalau kalam, ndak tapabedaan doh ma nan punyo awak, ma nan punyo urang. Ma nan suami awak, ma nan suami urang. Ma nan istri awak, ma nan istri urang. Karano kalam. Kalau lah tarang, mangko jaleh dek awak ma nan hala, ma nan haram. Jadi, urang nan sabuah jo hala jo haram, an-nur ko ndak ado dek e, bararti kalam. Dek kalam, ndak tantu jalan nan ka ditampuah, ndak tantu barang nan ka diambiak. Kalam. Supayo tarang, ako Saban, nun, artinyo nur, cahaya. Kalau lah cahaya, tarang kito. Kalau lah tarang, jaleh hak dengan nan batil, jaleh tasuruah jo nan talarang. Jadi, dek awak nan basamo, tanak nasi, uwok lado, tunggu sabanta supayo nyo masak. Danga kaji, rangkuah ka dado, tibo di dado pareso, sia nan diri awak. Satitiak jadiang ka lauik, sakapa jadiang ka gunuang, picak buliah dilayangkan, bulek buliah digolongkan. Jadi, dek awak ibu bapak sakalian, pangka tadi dimulai daripado ujan, kini tarakhir ditutuik lo baliak dengan ujan. Kalau sasuai, kayo ndak? Ambo tibo kamari tadi baujan-ujan. Mudah-mudahan kok ndak baranti ujan, ka pulang pulo baliak baujan-ujan. Baa di awa, tangkah tu lo di akhia. Baa mulai, tangkah tu lo bakasudahan. Iyo toh, awal Muhammad, akhir Muhammad. Awalnyo tangkah ko, akhirnyo pun seperti itu pulo. Mungkin ikolah kaji dulu, ibu bapak. Kok lai katuju kaji, ambiak. Kalau indak, tolong buang. Nan jaleh dek ambo, iduik nan ka dipakai, mati nan ka ditompang, tolong dimasuakan ka dalam diri. Kanapo? Karano kito ka mati. Dunia ka baganti jo akiraik, nan jatah iduik sakalinyo, dan kito ndak ado badunsanak di ari kiamaik nanti doh, Bu. Kok elok amalan kito, salamaiklah awak. Kok buruak amalan kito, marasai awak. Nan kaji ko ndak buliah dipaso doh, Pak. Kalau ingin ka sarugo, masuaklah. Sarugo tu alah ado, tolong amalkan kaji. Ndak ingin masuak narako, masuak pulolah, nan narako tu lah sudah pulo, tolong dilawan kaji. Kan itu je tu nya. Mamang kaji ingin masuak sarugo, malawan kaji ingin masuak narako, alah sudah kaduo-duo e. Sarugo alah salasai, narako pun alah pulo. Tingga di awak lai, ibu bapak. Lah, jadi ikolah kaji ambo dulu. Mudah-mudahan ado barakah dek awak nan basamo, talabiah dahulu diri ambo sandiri. Ambo Muhammad Jali Sadana, pendiri dan pimpinan Pondok Pesantren Nurul Yakin Sadaniyah Lubuk Alung. Dan alhamdulillah, ibu bapak, kita sudah membuka pendaftaran. Kalau ada anak ibu bapak, cucu, ingin gabung dengan kami untuk dibentuk menjadi manusia penyambung lidah Rasulullah, serahkan secepatnya ke Lubuk Alung, kuotanyo terbatas. Tapi ibu-ibu, urang tuo-tuo ndak bisa ditarimo doh. Hanyo nan ketek-ketek. Sabab saraik masuak pesantren tu giginyo harus cukuik. Urang tuo gigi lah banyak nan tangga, kan iyo ndak? Jadi nan cukuik gigi jo ditarimo. Itu informasi ado saketek di Inyiak Jorong, batinggaan tadi brosur. Silakanlah dipelajari. Dan nampak lo di brosur tu, yaitunyo apo sajo yang dikembalikan kepada anak tu. Anak ko kami pulang ka dakek inyo 23 macam. Tu kami agiahan ka anak ko baliak. Jadi, anak ko mandaftar ka pondok kito, hanyo sekedar badan bulek sajo, sekedar mambawo baju ganti. Seluruh kebutuhan di sinan seluruhnyo, itulah kami yang menyiapkan di situ dengan dana masuak 5.500.000, ikolah kami pagunoan untuk anak kito di sinan. Mulai limari, sampai dipannyo, sampai kasua spring bednyo di situ, sampai bantanyo, kitabnyo 1 tahun, baju seragamnyo, pokoknyo 23 macam, ko kami pulangkan ka anak baliak. Itu informasi ibu bapak sekalian, mudah-mudahan ado di siko pertalian kito untuak sampai ka hari kiamaik nanti. Itulah kaji dulu ibu bapak, mudah-mudahan berkah dan kito saiyo sakato dan selamat kito menunaikan ibadah puasa di malam suci Ramadan. Amin. Allahumma amin. Terima kasih. Mohon maaf lahir dan batin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.